Managrit ako kay Lianim Paima ti Department of Agriculture Cordillera ti 1.8 million pesos nga gatad ti proyekto kada iti na insigudan ngumili iti Dumulpos Itogon Benguet. Inawat iti Dumulpos sa Ansipsip Ancestral Domain Indigenous Peoples Organization ti proyekto ang makatulong iti coffee and rice production iti lugar. Mabon iti kabuhayan at kaunlaran ng kababayang katutubo wino 4K program tensya. Pagnumnumaran itan, dagiti umili ti Spring Development Projects sa kenti multipurpose sa drying pavement. In kariti DECAR nga uray aglipasan ti 4K program, agtultuloy lata iti panakaidanon dagiti tulong iti komunidad. Nyunay unay matlang ti ensya ti umnunga panangaywan dagiti umili iti proyekto tapno mapagnumaran da iti nabaybayag nga panawen. Baban iti nasawa proyekto, manayunan pa iti birok dagiti manalon. Daytoy adamag ket sagot kada kayo ti Department of Agriculture Cordillera.